Wari tabiba mayam pumnamaku Lilam Iren haiba channel asigi maikaidagi Yekhurena ikomlona khorimjari Ngasishu hanagumna Thabung ahum hariba Pal anishuba tangkak Uduna lakjari Wari asi lithokjagiba matamda Soikiba lankiba yawarbasu Tabiriba mayamna ngakpigani Adudi mayam Thabung ahum hariba anishuba tangkak asi Punna amu taminarasi Pari mahang sum pairakpana makhoi thonganda tapna taraduna changlai mama ingelesu macha parina tapna changlakpa ubada mama ingele masu macha parigi manakta changshili aduga macha paribu chet konsilaga kapami parisu hojikti taibang oina wakal taraklabanina mamada asamna hairai ima ngasidi ai imanaba amagi mayumda ngihak changure aduna khara thengdokre haina haijilami mama ingele macha parina mamanaba amagi mayumda ngihak changubani hairapa aduda ingelesu kapadagi leptuna macha parida yenglaga asumna hairai pari nangi singdudi kadaida lehorake asumna hairai pari ngihak khombang khangde handaksu amu mama ingele hangai pari wadu lalat tongna singdo yolaga imanaba hoida satpada sisinakre haijili aduga amu parina wado thaidoaga amu mamada hairai ima chak charabo mama ingeleina chadrida parina amu adudi ima chakto sarurase asumna hairai mama ingeleina hoi hairaga imungda punna changai aduga chakto thidoaga punna chak chaba loiraba matung parisu magi kada changkhirami